Discover your dream property in Banyakang. Are you searching for the perfect piece of land in Gambia's vibrant Western Division? Look no further than Banyakang. Here's why this opportunity is not to be missed. Situated in western Gambia, Banyakang is conveniently located near several bustling towns, including Tanji, Brufut, Madiana, Batakunku, Yuna, Mariama Kunda, and Kunkujang Mariama. This means you'll have easy access to essential amenities and vibrant communities. Enjoy the comforts of modern living with access to electricity and water on the property. Say goodbye to the hassle of arranging utilities. Everything you need is right at your fingertips. The land is strategically positioned just 100 meters away from the Banyakang Highway, offering quick and easy access to Bambo in Serekunda within a 30-minute drive. Experience the best of both worlds, the tranquility of Banyakang and the bustling city life just a short distance away. With dimensions of 30 mens by 30 mens, this spacious plot provides ample room to build your dream home, start a business, or create your own oasis of relaxation. Priced at just D400K, approximately $6,000 USD, this is an incredible opportunity to invest in your future at an unbeatable value. Don't miss out on securing your piece of paradise. Rest assured, this is a clean and legitimate deal. No scams here. We prioritize transparency and integrity in all our transactions, ensuring a smooth and hassle-free experience for our valued customers. Ready to make your dreams a reality? Don't hesitate. Contact the number displayed on your screen for more details and to schedule a viewing. Your perfect property in Banyakang awaits. Don't let this opportunity slip away. Act now and embark on your journey to a brighter future in beautiful Banyakang. Hello, a very good day. This is Gambia Culture TV, here to bring you yet another appetizing and interesting reactions from different Gambians around the world. Today, we try to look at different opinions and different views as far as Gambian political realm and as far as Gambian developmental issues are concerned. If we will, of course, hear from different speakers, and also we'll hear from Mr. J.K. Bature. We'll also hear from Mr. Honorable Boni Dabo and host of others as Fatou Senteu speaks. And also we'll try to look at many Gambians reacting to different issues. Stay tuned to the very end. If you haven't subscribed to the channel, please do so now, because we have so many interesting episodes to come along your way. Lamin Silla is saying enough is enough. Who is Lamin Silla? Of course, a regular and a constant commentator here on Gambia Culture TV. What does Mr. Lamin Silla mean? Who is in bronze? Let's hear from his statement. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ biriŋ kaatoŋ fo koyina. Baakara fuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musu kafu keemaa. N lafita ka kibaaroo le dii ali la, meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a je n ko breaking news, puru moo bee se a lamoyi noo. Bari ali bee ye a je le, Adama Barrow, a la Badibu biroo yeloo meŋ a ye a ke jee, a ye a la moolu yaamari meŋ na puru ka a ke, n be saayiŋ meŋ to, n na patiyo la supporters, patiyo la kee kendebaa, meŋ mu Silla ti, Bubacarr Silla Mandinari, a ye audio le ke bii, biriŋ a ye audio bula, ka a fo Barrow de niŋ a ye moolu appoint, ɲaatonkoolu ɲinnu ka faa le. N be saayiŋ meŋ to, a ko Mansa, Fatou Soumaré ye a call, ka a fo a ye ko a ye wuli, a ye taa Dankuŋ police station. Wo maŋ kaaɲaŋ, Lamin Touré Brikama fanaŋ ye a call, ka a fo a ye ko a ye taa Dankuŋ police station o to. N be meŋ fo la Gambia diŋolu, especially UDP supporters solely, ali kana soŋ moo ye ali intimidate ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ka ali puupuu. I ye a je, ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti, ɲiŋ bankoo maŋ ke Adama Barrow faamaa taa ti, a maŋ ke a naa taa ti. Gambia diŋo bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti, Aduŋ Gambia diŋo bee ye right soto le ka diyaamu i la opinion la ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow loota mitiŋ dulaa to le, a ye moolu neŋ, a ye fitinoo cuku-cuku bankoo kaŋ. Moo bee ɲaa be a la. Jumaa le ye fompe Barrow ye? Niŋ Barrow, ɲiŋ ko, Barrow ka moolu, niŋ Barrow ye meŋ palaasoo, palaasi baatiyo ka faa le. Niŋ a ye a tara a ye luwaa le tiɲaa, ŋa a miira polisoo le ɲanta a call la. I ye a je malibaliyaa niŋ kuluubaliyaa meŋ be wo bankoo kaŋ, a ɲanta daŋ na le. Ka a fo ko ite ka président le support, ite ye right soto ka talifoŋo taa. Jumaa le ye wo luwaa dii ite la? Ite meŋ maŋ a loŋ, i maŋ i bulubaa niŋ i malaa loŋ. I ka moolu call, i ka a fo i ye ko ali taa i dankuŋ police station. Jumaa le mu Fatou Soumaré ti, o jumaa le mu Lamin Touré ti? Ka moolu call ka i threat, ko because wolu ye kuma le fo président ma. I ye a loŋ n ka meŋ fo ali ye, UDP-nkoolu, ali be loo la le. Niŋ moo wo moo ye a siŋo dundi ali la suwo kono, niŋ ali si a siŋo kuntu noo, ali a siŋo kuntu, wo ali ye a buloo kuntu, wo ali ye a ɲaa tee. Because niŋ ali ye a faa fanaŋ, ali ye wuloo le faa. Wuloo le mu a ɲanta faa la le ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow be meŋ cuku-cuku kaŋ, a dimbaa be mala la le. Aduŋ niŋ a malata luŋ wo luŋ, Ala ka naa Barrow niŋ a la dimbaa le, Ala ka naa moo survive. M be To Mr. Lamin Silla, enough is enough. But also, he's calling on the United Democratic members not to be threatened, not to be scared by that statement from President Adama Barrow in the provincial Gambia, where some described it as hate speech and things of that nature. But to Mr. Silla, Gambian has to stand for each other, has to stand firm and ensure that he is removed into office in 2026, describing it as enough is enough. UDP supportersolu ye, ali kana luwaa tiɲaa, ali kana moo neŋ. Bari ali Barrow criticize, ali ye Barrow attack, ali ye kumoo bee fanaŋ fo a ma, m maŋ a fo ali ye a neŋ de, bari a la kuruyaa niŋ a la tapaleeyaa niŋ a la haasidiyaa, ali a fayi bankoo kaŋ. Niŋ wo maŋ kuŋ a la supporters meŋ to, a ye a tuloo suki, wo a ye a la talifoŋo faa. Bari niŋ meŋ ye a konoo bula ali ɲaato, ko because Barrow le ko i ye ko ali funti, ali ye moolu attack. Niŋ meŋ dunta ali la kordaa kono, niŋ ali maŋ a faa, ali be a manfutu. Billahi, wallahi, tallahi. NPP supportersoo dunta moo wo moo la suwo kono, ko because i ye kumoo le fo Barrow ma, wo le ye a kamfaa, a maŋ sii noo, a ye a konoo bula a ɲaato, a naata ali la suwo kono, a dunta jee, ali maŋ a ɲaa tee, ali maŋ a siŋo kuntu, ali maŋ a buloo kuntu, a funtita, wo kordaa kono ali be a manfutu. Because ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ mu bankoo mu m bee le taa ti. Kuluubaliyaa, niŋ mansakundaa pareeta, wo président lafita ka a la supportersolu ɲori kuluubaliyaa niŋ marabaliyaa kaŋ, m maŋ a bee fo de. Because melu ye Silla call, i maŋ a ke feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke kuluubaliyaa niŋ marabaliyaa ti. Fatou Soumaré mu right le soto ka Silla call ka a threat, ka a fo a ye taa i dankuŋ police station. Lamin Touré mu right le soto. Hani a ye a tara Silla ye kuma le fo meŋ ye luwaa tiɲaa. Itelu maŋ ke polisoolu ti, i maŋ tara dookuwo la police station o to, muŋ ne ye a ke i be i la talifoŋo taa la? Silla faŋo, niŋ i ye a tara ɲinnu ye nte call nuŋ, ko because ŋa taa n dankuŋ police station, m be kuma fo la i ye jaŋ, niŋ i be faa la i te ɲina la a la. Ɲiŋ bankoo kaŋ, ntelu bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo kaŋ. He said earlier, of course, United Democratic People, no one should be threatened. But also, he said, whatever the president does that is not in line, they have to criticize him and say whatever, but not to insult him though, but rather bringing out the flaws of the president and things of that nature. He said, of course, to any individual who, NPP member who went to attack a United Democratic Party member and they don't spoil his eyes, then they are not a real compound. He's describing them. But that's, of course, Mr. Silla. But I think this is a bit going out of hand. This is the Gambia we have. And also, peace has to be maintained. If, for example, what Barrow said, they describe as hate speech and one that could bring in scare, then he has maybe to publicly go out and clarify himself. But also, some other opposition political party also maybe should take it easy to ensure the security and safety of this country. Like I said, this is the Gambia we have, and we can only develop it with concerted efforts and a measured mindset. Barrow taa te ɲiŋ bankoo ti. Ali ŋa ɲoo buuɲa, ŋa ɲoo horoma. I ye tara mansa kooma, mansa meŋ ye a loŋ ko a buka sooma miira, ate be meŋ kono doroŋ, a ka wo doroŋ ne miira. Ali ali hakkiloo tu baake, atelu mennu be Barrow support kaŋ. Waraŋ UDP supportersolu, ali paree, ali ye ali tewolu sigi. Barrow ye feŋ feŋ parendi, ali a taŋ parendi. Niŋ Barrow lafita bankoo dimbaa ye duŋ Gambia la, niŋ Gambia la kayiroo mu wo ti, dimbaa ye duŋ a la. Niŋ a lafita kayiroo la, Keleŋo ye sabati bankoo kaŋ. Because bankoo, niŋ bankoo ɲaatonkoolu taata silaŋ, fo i lafita bankoo faliŋ na, ka a ke comme ça i ye a ke ite la wululaa le bulu, waatoo siita banku diŋo bee loo a siŋo la, ka a je ko ɲiŋ bankoo belongs to all of us. Wo la m be meŋ fo la ali ye, Barrow ye a la moo supportersolu yaamari meŋ na, i ye a daamuta le, i be moolu koolu kaŋ. Bii, i be n na moolu koolu kaŋ ko a ye kuma le fo. Wo kumoo maŋ diyaa itelu ye, because wo ye Barrow le maa. I be meŋ fo kaŋ, i ka a ke Dankuŋ police station. Fatou Soumaré ye muŋ sembe le soto, a ka telefoŋo taa, a ka moo call, ka a ke Dankuŋ police station? Lamin Touré ye muŋ right le soto, a ka moolu call ka i threat, ko i taa Dankuŋ police station, because wo le kuma le fo Barrow ma? Fatou Soumaré baŋ, Lamin Touré baŋ, niŋ i dunta ali la koridaa kono, niŋ ali maŋ ali ɲaalu tee, ali ye siŋolu kuntu, ali ye buloolu kuntu, waraŋ itelu be a futuu ali baa le ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ, tooɲaa ɲanta fo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Tooɲaa ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali n kana ɲoo feeyaa. Wo la m be meŋ fo la ali ye, ɲiŋ ne be keriŋ saayiŋ, i be Silla call kaŋ, moo polisoolu maŋ a call, feŋ feŋ, fo NPP supportersolu. Mennu ye a loŋ i te Kumba muu la, i te Tenteŋ muu la, wolu le be finti kaŋ, i ka moolu threat. Ko because i ye kuma le fo Barrow ma, itelu be wo le wataa doo bayi kaŋ. Comme Barrow ye meŋ fo a la Badibu meeting to, ka a fo ko ali funti, ali ye keloo ke. Wala UDP nkoolu, ali paree keloo la. Niŋ Barrow lafita kayiroo la, ali kayiroo dii a la. Barrow la supportersolu, niŋ i lafita masiiboo la, ali ko. Because we stop this from here, because even though he's sharing his opinion, of course, we don't want any Gambia Culture TV platform to be used for any entertaining or fight, because this is our Gambia, our beloved Gambia, and I believe every problem has a solution. That solution will come with concerted effort. That was Mr. Silla there responding to President Adama Barrow's statement, and of course describing it as enough is enough. This is the Gambia we have, and the Gambia we can develop. If the president's statement is going against a particular political party, then let president come out and clarify himself. If he means war, he's a country, he's the one responsible to ensuring that peace is maintained in the country. So if his statement doesn't go down well with opposition political parties, come out, Mr. President, and clarify yourself. To the opposition political parties, I will advise us to calm down, even though it can be hurtful when you are attacked or when another party feels superior. But of course, I believe we can get there. We can get there together, but only together we can. This is Gambia Culture TV, committed to bringing you information, committed to sharing opinions from different Gambians, but also committed to bringing peace and stability in this country. Because only through peace and stability, here on Gambia Culture TV, we understand development can come. That was Mr. Lamin Silla, and this is Gambia Culture TV. Now, let's hear from Sarjo M. Darboe, of course, as he gave an advice to the Inspector General of Police, of course, of the Gambia Police Force. But what does Sarjo M. Darboe has for us? Here we go. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyankoolu, mennu be Gambia ye jaŋ aniŋ Gambia ye bantala. M be ali kontoŋ na ali toolu la aniŋ ali kontoŋ kendoo. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ Sarjo M. Darboe, meŋ be ali kontoŋ na bii dimaasi lumbaa la, May karoo tili 26, 2024. Normally, niŋ m be n na audiolu dadaa la, n ka tara n faŋo la special office le kono, m buka lafi noise ye ke, n lafita n na audio a ye ke ɲaameŋ, a ka ke wo le ɲaama. Bari bii ali si hekato a si ke, ali be foɲoo moyi la, ali be kunoolu kumakaŋolu moyi la, hakinna m maŋ tara suwo kono, ino m fintita le. Yoo, alhamdulillahi, m be social media le lamoyi kaŋ, kuma jamaalu be fo kaŋ, presidentŋo ye ɲiŋ diyaamoo meŋ ke teŋ, a la minista kuntaŋolu, meŋ bo ko Doctor Ceesay, meŋ namunaŋ Barrow muta feŋ ti, meŋ ye Barrow criticize jaŋ duniyaa bee ɲaa je, a ye kuwo bee faamaa, wolu le fintita bii niŋ kuu keta, i ko i ka Barrow defense le. Bari n naata le doroŋ puru ka n kaŋo fayi my able brother la meŋ keta the Inspector General of Police, Seydou Touray. Brother, Alamaa Ala ye i kanta, i la palaasoo sambaɲaa, Ala wo Maarii, Alamaa Ala ye a sooneeyaa. I West Coast diŋ-ɲoo le mu nte ti. Bari, you know, niŋ tooɲaa naata ŋa tooɲaa yitandi ɲoo la. Wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋyaa mu wo le ti. N be social media lamoyi kaŋ, n ka moolu moyi ka a fo ko moolu mennu be diyaamu kaŋ president niŋ a la ministaalu ye ɲiŋ ɲante tiɲaa meŋ ke NBD saatewo kono, ka UDP moolu kajafi, i ko mennu be diyaamu kaŋ wo kuwo la, i ko i be i arrest la le niŋ i naata. Why, Mr. Touré, with due respect, you are a law-abiding person, and, you know, i la dookuwo kono, i horomata baake, niŋ a naata i la family la karoo la, i horomata baake. Woto, wo horomoo meŋ be laariŋ i kaŋ, i si a tu jee, i kana soŋ, you know, moo la interest ye a tiɲaa i ye. Gambia diina dunkeelu, Gambia politicianolu, ali be deyiriŋ, biriŋ, you know, Adama Barrow niŋ a la ministaalu ye ɲiŋ, you know, tondi diyaamu jawoo ke, hate speech against UDP. I te a je la diina ɲaatonkaa ye finti a ye a condemn. I te a je la politician ye finti a ye a condemn. Wo le la nte ka a fo moolu ye, Gambia la diina ɲaatonkoolu, ali ɲaŋ na ali faŋ jiibee la baake le. Diina ɲaatonkoo ka soŋ ka tooɲaa fo a la moolu ye. Bari diina ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko i ka tara ɲaatonkoolu la, you know, jifoo le jiibee kaŋ, puru i be meŋ dii la ite la. Ndeysaan, ali ŋa a loŋ ko luŋ be sii la, you know, Ala be n kontiboo la, n baluuɲaalu la aniŋ n na marali ɲaalu. Mr. IG, I am putting this to you ko Adama Barrow ye United Democratic provoke le. Duniyaa bee ye a loŋ i la kumakaŋolu la. Aniŋ a la minister, meŋ ye a loŋ ko a maŋ Fooɲi bondalinkoolu nafaa feŋ na. I ye a je le kuu wo kuu ɲaa le be a la. Kunuŋ ko niŋ kunuŋ ɲiŋ kumakaŋo buka fo, bii muŋ na a be fo la? Woto, tiɲaaroo le keta. Ali n kana ɲoo neenee, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ɲiŋ ne be Gambia samba la ɲaato. Ɲiŋ keɲantayaa meŋ i ye a ke United Democratic Party la teŋ, niŋ a tara UDP-nkoolu le ye ɲiŋ fo nuŋ Barrow ma, donnuŋ radiolu niŋ social media be koleyaariŋ. N baadiŋolu, ali ŋa Gambia je. N kana n na jifoo je. Ɲiŋ ne mu feŋ ti n ɲaŋ na n baluu la meŋ na. Nte de, I am this type of a person. Niŋ n maŋ i yaa noo, niŋ n benta i kana n kontoŋ. Because nte hani n na baluwo be mennu bulu, n buka i ɲaaɲini. Hani n niŋ mennu wuluuta, n buka i ɲaaɲini. Tooɲaa niŋ a naata n ka a fo i ye ne. Niŋ i ye a noo, niŋ n benta i kana n kontoŋ. But Mr. IG, enough is enough. Moolu pasita le de. Moolu pasita le. Of course, Sarjo M. Darboe is giving advice to the IGP of police. This, of course, the Inspector General of Police. He also talked about the issue of the statement he described as hate speech against UDP by the president of the Gambia, which the IGP and also which religious leaders have been quiet about it. He said religious leaders or religious heads should be brave enough to come out in defending their land when things of that nature comes into play. He is calling on IGP that you are a good person with a good character and a good background, and you should not allow yourself to be moved away by little earning in that position. So he's calling on the religious leaders to come out. What do you think of that statement from Mr. Jugiba, Mr. Sarjo rather? Let's proceed more. Ŋa a je le minnu daameŋ to Afrika bankoolu kaŋ minnu kata jee. Ala maŋ tanka la a ye ka Gambia jaŋ, because Gambia jaŋ moolu ye intermarried le ke. A balafaa warata baake le. Siyolu be ɲoo tiɲaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Je, presidentoo meŋ ye a loŋ ko i ye i la bankoo kanu, i ye bankoo diŋolu kanu. Wallahi, i lafita bankoo la saamoo la. Wo buka loo a ka a fo a la party militantolu ye ko, ali finti, ali ye keloo ke. It's very unresponsible. It's very unresponsible. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ka a ke. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ka a ke. Kartewo fayita jaŋ. The people of United Democratic Party and other party members, they were not happy ko kartewo le suuɲaata. I bee taata assemble party leader yaa. A ye moolu bayi ko moolu ye janjaŋ. Wo luŋ a si a fo noo le faŋ yeloo le be boŋ na bari hani. He said, of course, the president of a country telling his people, "Go out and fight." To him, that is a hate speech. And to him, better should have been done by that. Keebaa horomariŋ baa. A kuŋo faata. I ye a je le n baadiŋ Gambiyankoolu, ali n batu ŋa kuma kiliŋ fo ali ye. bankoo kaŋ koridaa kono, saatewo kono, niŋ i ye a moyi moo wo moo ka a fo ko bii, you know, koridaa be teyi la le, m be janjaŋ na le, koridaa diŋo nteŋ. Niŋ i ye moo wo moo moyi a ka loo bankoo kaŋ, a ko bankoo bii m be ɲoo faa la le, m be ɲoo ke la teŋ ne, bankoo be janjaŋ na le, bankoo diŋo nteŋ. Bankoo diŋ kendoo, a ka kayiroo le sabatindi bankoo kaŋ. That is a very powerful statement from Sadio M. Darboe. Like we say, we will not validate anyone's opinion, but he said, anywhere you go to a company, hear someone say, "Today we're going to spoil the country, going to dash the country, we're going to, of course, fire in the country here, or put fire in the particular compound." That person is not a member of that compound, is not a son or a daughter of that compound. And anyone who talks about putting the country into a blaze is also not a lover of that country, or not a diehard member of that particular country. It's a short statement, but has a powerful meaning behind it. Well, where are the analysis, king? Let us meet at the comment section. Moo ti jaŋ ɲiŋ duniyaa baluwo to meŋ ye a loŋ ko ali si peresidaŋo la ɲiŋ diyaamoo ɲiiɲandi noo, ŋa a moyi n tuloolu la le, ŋa a je fanaŋ. N ko, Doctor Ceesay meŋ ali ka a fo teŋ, moo te ɲinnu danku noo la. Moo te ɲinnu danku la, nobody will listen to them. Wo le ye a tinna karaŋo important le, bari ka a fo ko n karanta a maŋ ke ko i kuninta. Kuniŋo leŋ everything ti. Ɲinnu be ɲiŋ tiikaa tiikaa niŋ saɲa wulindoo meŋ na teŋ, feŋ te i bulu. Niŋ a maŋ ke jii mondoo ti meŋ be mutariŋ i buloo kono. Ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi. Mister IG, this is Sadio M. Darboe speaking. Kawuyelu mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye moolu la audio lamoyi, n na ɲiŋ WhatsApp number mu 77 le ti, 77589, 6406712, 6406712, 3706712. Ali ŋa n foɲo fitina bondoo la. Fitina bondoo te nafaa soto noo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moolu bota ɲiŋ OIC meŋ na jee, Gambia Police Force, especially the PIUs, ali ye tooroo meŋ ke jee, ali ye a loŋ ne. Nte ka tara ɲiŋ siloo kaŋ jaŋ ne, majority bee mu Gambia sadaa daanilaalu le ti. Niŋ i ye i so lift la, niŋ i be jii la, i ka a fo ko baa ye maa dara, feŋ bula m bulu, feŋ tu m bulu. Because of i ka taa suwo le kono, feŋ te ali bulu. If a foolish order is given to you people, ali la moo lipoo niŋ ali la moo buutee. Ali a jiibee meŋ keta Senegal. Faliŋo keta Senegal. Moolu mennu ye a loŋ ko i moo buutee le ka yere ko nice, bii kuŋolu be jiiriŋ duuma. Ali ŋa kayiroo sabatindi bankoo kaŋ. Ali ŋa tooɲaa yitandi ɲoo la. Sakondu maŋ na diina dunkee moolu aniŋ n na ɲiŋ so-called activities olu mennu be bankoo kaŋ jaŋ. Ali ye ɲiŋ tiɲaaroo je le, bari ali te diyaamu la a la. You call yourself activists while you are so-called. You only goes for your interest. Ka ali tentu, ka ali jayi, ali niŋ ali baadimmaa le, Sadio M. Darboe. Alamaa kayiroo sabati la Gambia bankoo kaŋ. Ala baraka. Earlier on, he said, being educated or having those documentation and being wise are completely two different things. Referring to Dr. Ceesay, describing them as hungry people working for a particular department. What is your statement? Or what will be your response to that statement from Mr. Sadio M. Darboe? Now, let's hear from Mr. Jukiba Touray, who has a statement and has a response to a person he described as Boy Dalasi. Who is Boy Dalasi and who is Mr. Jukiba Touray referring to? What is his political standpoint? What is his political view? We will know here on Gambia Culture TV. Stay tuned and hear from Mr. Jukiba Touray. Audible for UDP 100% aniŋ Barra. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali toola, hani ali jamundaŋ diimaalu la, hani ali batumoo tumandinto, aniŋ ali baadimmaa le Alhaji Jukiba Touray. Ŋa Gambia diŋolu bee kontoŋ, ŋa m baadiŋ United Democratic Party diŋolu kontoŋ, mennu be Gambia ka taa diaspora, dendiŋ keebaa, musu kafuriŋ keemaa. Bii n na kumakaŋo te jamfa la baake, bari n na kumakaŋo be taa Boy Dalasi le kaŋ. Niŋ i ye a je n ko Boy Dalasi, bayiri Dalasoo ka moo doolu diyaamundi le. Boy Dalasi ye kumakaŋolu miŋ fo, m bi naa ka seyi wo kumakaŋo le kaŋ. Bari hani m maŋ Boy Dalasi too fo ali ye, moo wo moo ye Boy Dalasi too moyi, i ɲanta a loŋ na le jumaa lem Boy Dalasi ti. Boy Dalasi loota jaŋ ne a ko, Health Minister ɲiŋ, Ahmed Samateh, i ɲanta wo bayi la le, kaatu wo be banku diŋolu le faa kaŋ, a be deenaanoolu le faa kaŋ, a be kikinikoolu le tiɲaa kaŋ, musoolu le ka faa tiŋo to, Lopitaanoo to jooraŋ ti jee, lopitaanoo to laaraŋ kiliŋo moo naani ne ka deŋ a la. Boy Dalasi le ɲiŋ bee fo, ali i lamoyi Boy Dalasi la kumoo la. A ko laaraŋ kiliŋo moo naani le ka deŋ a la. Boy Dalasi le ɲiŋ kumakaŋo bee fo. A ko lopitaanoo miŋ ye a loŋ ko ambulance maŋ soto jee, lopitaanoo miŋ ye a loŋ ko i ko i ka taa jaatakendeyaa ɲinoolu la, bari i ka labaŋ ka kuuraŋo le soto jee, woto lopitaanoo maŋ ke lopitaani kende ti, woto Doctor Ahmed Samate mu ɲanta a bayi la le, health minister ɲiŋ ɲanta a bayi la le, kaatuŋ a be tappaleyaa la, aniŋ nakarewo, aniŋ jenkoo, 669 million o ɲiŋ. Boy Dalasi ko wo dunta muntoo le? A ko ali Ahmed Samate ɲiniŋ, Doctor Ahmed Samate, ali Ahmed health minister ɲininkaa, wo kodoo ɲiŋ dunta daameŋ to. Boy Dalasi le ɲiŋ bee fo. Boy Dalasi ko i ka kuuraŋ ne, i ye taa lopitaanoo to, i buka boori soto jee, laaraŋo moo naani ne ka deŋ a la. Boy Dalasi le ɲiŋ bee fo. Bari kunuŋ ɲiŋ tili fuloolu kono ŋa Boy Dalasi moyi a ko, Badibu lopitaanoo to, i ye lopitaani kutoo miŋ yele Badibu, a ko jooraŋo doolu miŋ be wo lopitaanoo kono, hani tubaab. Time he's talking about the issue of a person he described as Boy Dalasi. He said when he say Boy Dalasi, he thinks almost every Gambian knows who Boy Dalasi is. Of course, but here on Gambia Culture TV, we don't speculate. We're waiting for him to mention the name himself. He also said he was the same individual who stated a year ago or so that Dr. Ahmad Lamin Samateh, the Minister of Health, should be sacked, that he is responsible for the killing of Gambian, that the health department is struggling, that people are dying in hospitals, in birth, in giving, of course, in surgery time, and also giving birth to kids, that there is no proper medication, that the Ministry of Health and, of course, its ministry are damaging the country as far as the health department is concerned. But he said they've heard from the same Boy Dalasi who praised the current hospital that is open in the provincial Gambia, in which he present named it after his mom, that some of the materials there are not fine in the grand stage of steam. But that is just trying to look at the political viewpoint and how quickly politicians' views can change. Bankoo doolu feŋolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko jooraŋ siifaa te wolu la lopitaanoolu kono. Hee, Boy Dalasi. Kabiriŋ ŋa wo moyi n ko hani de. N ko bari ŋa naa Boy Dalasi la kumoo lamoyi baŋ. Bari kabiriŋ ŋa wo moyi, n ko hani de. Woto Yarufaŋ Dalasoo ka moolu diyaamundi le. Kabiriŋ Boy Dalasi taata fo bii, a maŋ a fo ko deenaanoolu ka faa le, a maŋ a fo ko musoolu ka faa tiŋo to le, a maŋ a fo ko laaraŋo ɲiŋ moo naani ne ka deŋ a la. Woto Boy Dalasi ka naa muŋ ne sembentuyaa ko Doctor Ahmed Samateh, health minister ɲiŋ, wo be dookuwo la le, bari ate ka miŋ fo nuŋ, wo le maŋ ke tooɲaa ti. Nuŋ a ka miŋ fo nuŋ, Boy Dalasi ka miŋ fo nuŋ, wo le mu tooɲaa ti. Bari Dalasoo maŋ bete. Dalasoo maŋ bete. Boy Dalasi maŋ bete. Boy Dalasi ye ɲiŋ kumakaŋo fo, a ko lopitaanoo ɲiŋ to, jooraŋolu miŋ be wo to, hani tubaabu duu bankoo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i la lopitaanoolu kono, wolu maŋ wo jooraŋo soto. Hee, Boy Dalasi. Boy Dalasi, tubaaboolu hani i la wuloo niŋ a saasaata, niŋ i ye call ke ambulance ka naa a kamma le. Tubaaboolu hani i la ɲankumoo niŋ a saasaata, niŋ i ye call ke ambulance ka naa a kamma le. Tubaaboolu, tubaabu bankoo kaŋ niŋ i bi jee hani niŋ i saasaata le i be i la buŋ kono, ambulance si naa i kamma. Ntelu la lopitaanoo to, kuurantoo ka tara jee le, i ka a fo a ye ko ambulance kono, fuel ti jee, gas fuel ti jee. I ka a fo ko a ye moo le samba, a maŋ naa foloo. Boy Dalasi, fo ite moo loŋ baŋ? Boy Dalasi, kunuŋ ite ko teŋ, bii kono teŋ kotenke. Dalasoo ka moolu diyaamundi le. He said, of course, dalasi, referring to money, makes someone change. He said now, Boy Dalasi is telling the world that what he was talking about Ahmad Lamin Samateh before, right now praising him, that means that he was telling the world that what he was saying wasn't actually true, but that Ahmad Lamin Samateh was in fact working, as far as he is saying now. That is how quickly political viewpoint can change. Now back to my question. Why can't some politicians have the same standpoint for ages? Another question, should this make us unbelieve politicians? Third, how can you quickly judge between a good politician and a bad? Here are the questions on Gambia Culture TV. Dalasoo maŋ bete. Boy Dalasi, tubaaboolu, I la masiŋolu minnu ka jaaraloo ke, kabiriŋ i la scanning masiŋolu to. Lopitaanoolu be Gambia kono jaŋ miŋ ye a loŋ ko lopitaani baalu lemu, i la scanning masiŋolu faŋo la scanning buka seneyaa. Lopitaanoo doolu bi jee faŋ minnu ye a loŋ ko lopitaani baalu lemu, i maŋ scanning masiŋolu faŋo soto. Musoolu bee ka taa nuŋ Abu Sile, miŋ ye a loŋ ko private clinic o lemu wo ti, i ka taa scanning na wo to. Boy Dalasi, fo ite moo loŋ baŋ? Bari ŋa a loŋ ne ko niŋ i ye a je n ko i ye Boy Dalasi, kaatuŋ bii lemu a koyita nte ma ko, Yaara faŋ Boy Dalasi, dalasoo le ka ate diyaamundi. Boy Dalasi ye kuma jamaa le fo Gambia kono jaŋ. Boy Dalasi ye kuma jamaa baa le fo Gambia kono jaŋ, Boy Dalasi. Boy Dalasi, i ɲanta i miira la le, i niŋ i maariyo be ɲooyaa la, Boy Dalasi. Boy Dalasi, Boy Dalasi, i ɲanta i daajikoo faliŋ na le. Tooɲaa diyaata Ala ye, Boy Dalasi, i ɲanta i daajikoo faliŋ na le. Niŋ i be President Barrow congratulate la, a congratulate doroŋ i ye a fo a ye ko, i ye lopitaanoo miŋ loo teŋ, kuu kendoo lemu, i ye dawu wo to. Boy Dalasi, bari niŋ i ko lopitaanoo miŋ ye a loŋ ko jooraŋolu miŋ be wo to, hani tubaabuduu bankoo doolu to, i la lopitaanoolu doolu bi jee, wo jooraŋ siifaalu te wo to. Boy Dalasi, i ɲanta i hakiloo tu la baake le. Last time m be a fo kaŋ, Banjul Hospitaloo ɲiŋ, a la deenaanoolu ka tara daameŋ to, minnu ye a loŋ ko i maŋ sii, a santo a ka suleŋ ne nuŋ, ɲiŋ samaa tambilaa, ɲinaŋ samaa maŋ sii foloo, bari samaa tambilaa a ka suleŋ ne nuŋ. Moolu ka tara lopitaanoo to, i ka tiketoo saŋ dalasi 100, i buka booroolu soto noo, Boy Dalasi, wolu bee be keeriŋ. Boy Dalasi, la jee, laaraŋo to moo saba, moo naani ka deŋ jee la. Hani Jammeh Foundation wuluu dulaa to, niŋ i wuluuta i pareeta tumoo doo moo fula le ka deŋ laaraŋo, moo fula, moo fula. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ a loŋ ko muŋ saasaa siifaa le be wolu la. I ka i diŋolu bee landi tumoo doo box kiliŋolu kono, i ye doo landi ɲiŋ box doo kono, i ye doo landi kartantaŋ doo la. Waranto laaraŋ kiliŋo to moolu ye deŋ a la. Musu fula minnu ye a loŋ ko i bee mu jiboolu le ti, i ye deŋ laaraŋo la, Boy Dalasi. Boy Dalasi, i ye wo bee loŋ na, a bee koyita i ma. Boy Dalasi, i ko musoolu ka faa tiŋo to le, nduŋ wo mu tooɲaa ti. Boy Dalasi, nte ɲanta muŋ ne ke la fo ŋa booroolu soto Gambia jaŋ, ŋa boori kendoolu soto? Boy Dalasi, n ɲanta muŋ ne ke la fo labaŋ ŋa jaaraloolu soto jaŋ, fo labaŋ n na moolu a bata jari le puru i ye finti Gambia, i te i jaara tubaabuduu bankoo kaŋ? Boy Dalasi, ite ɲanta wo kuma siifaalu fo la. Bari Boy Dalasi, i ye Gambia faa maloo la le. Boy Dalasi, i ye Gambiyanoolu jutundi faŋo la le. Boy Dalasi, Gambia diŋolu bee ye a loŋ ne ko ite dalasoo le ka i diyaamundi. Boy Dalasi, i ye ɲiŋ pentur penturoo miŋ na, hani i ye eau de Javeloolu taa, i ye gasoiloo taa, waraŋ i ye esansoo taa, waraŋ i ye diluant taa, puru ka wo penturoo kuu i bala, i te a kuu noo la i bala. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye niŋ Ala ye diyaa. Bari Boy Dalasi, ite ɲanta ka Gambia diŋolu bee la boloo seyi. Ali ŋa taa audio fulanjaŋo to. Of course, we stop here from his Boy Dalasi's statement as Mr. Jikiba Toure responds to a person he described as Boy Dalasi. Boy Dalasi. Never mention his name though. Who is Boy Dalasi? He said though that when he said Boy Dalasi, everyone should know who he refers. So, we analyze for ourselves. He said that Boy Dalasi should be ashamed of himself and should be careful. The same individual who was saying that, now changing stories. That was Jikiba Toure. We stop it here, of course, on his statement. This is Gambia Culture TV, and that was Mr. Jikiba Toure.